Já, Bergi, velkomin til Mets. Hvernig búið að vera ferðalagið og annað? Bara fínt. Við erum búin að ferðast núna í tvo daga. Fórum í gær frá sem sagt Silkeborg til Köpen og fórum síðan í morgun frá Köpen til Mets og það bara búið að ganga smurt fyrir sig. Bara í besta. Hvernig svona status svona og finnst þér á liðinu bara svona eftir þetta æfingamót? Tvö töp og eitt sigur? Já, þetta náttúrulega bara að við erum að móta nýtt lið og hérna margir nýjar að koma inn og margir líta vel út og sumir þurfa aðeins að laga eitthvað og þetta bara eins og einhver gerist þegar margir nýjar að koma inn og þetta var smetlum vandi allt bara í mótinu. Þú búin að vera svona undirfarin í undirfarnum hópum Já. Í hóp en ekki fengið tækifærið, núna verðist þið vera komið, hvernig líðið þið sjálfur? Bara mjög vel, ég samt ekki til þess að hérna, bara sitja og hafa gaman og vera stórmóti, ég ætla að standa mig og hérna, nýta það myndu sem ég fæti fulls og ég bara einbeittur á það og hérna, það er nummer 1, 2 og 3. Kom þér þetta óvart? Það verið valinn? Já. Nei, ekkert þannig sko. Ég búið að ganga vel hjá mér í vetur og bara ánægður með hérna, hvernig málunar þróast hjá mér og hérna, komið ekkert þannig á þannig. Hvernig líst þér á framhaldið? Bara mjög vel. Við erum alltaf bara undirbúið okkur ósa vel við spámerinn á fimmtudaginn. Það náttúrulega kannski leikur sem förum mér alltaf að vinna, hingað að tapa. Þeir náttúrulega gífurlega öflugir og hérna, það bara fínt að byrja þannig leik og við þurfum bara að hérna, smella allir saman sem einn, sem lið. Þá erum við til að slífi. Hvernig gekk þér í Kjölni? Mér gekk mjög vel. Ég endaði þriðarsætið með herbyggisfélagið mínu, Gunnar Steini. Já, eru þið saman í herbyggi? Já, við unnum þriðarsætið, byrjuðum illa en unnum okkur á og hirtum bronsi. Er annað Kjölni mútið á næstunni, veistu það? Ég vona það, það var mjög gaman. Já, takk. Takk fyrir.